Omutsigazi omu kutsimbura ekikumi. Hati babaire nibatimba toyireti y'ekanisa batakagimazire. So omutsigazi oku ahurutukire omu kanisa nikwo ayirukire omu kutomera yatomera kiina kya toyireti yahikizamu amaguru wuuh byagyendera kimwe yatuura okwo ahansi. Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Watch Nkore Media. Nkore. Yes alright arikutureeba ari Nkore Media TV amazina ni MC Mashweko kandi program n'ekiboozi nka buriijo. Ah, program ekiboozi abarikuteekamu sente nibabeeta ba Nkore Videography na Nkore Photography. Abo nibashangwa omu rurembo rwa Mbarara kandi abo nibakugira ngu bakuteerera ebishushani birungi munonga ninga shi nibakuteerera ebishushani birungi munonga kandi bakukwatira na vidiyo nungi munonga munonga aha mikoro yaawe yoona ei orikuba oine. So bahikiirire nibashangwa omu rurembo rwa Mbarara. Babaase kuba nibakuteerereza ekintu kyawe, babaase kuba nibakukwatira obugyenyi bwawe. Ee, nibashangwa ahari Kashaka Plaza nainga shi aharuguru ya Bus Park, aharuguru ya Taxi Park. So waahika aho nooba noobatunga munonga. Nainga waahika omu rurembo rwa Mbarara rwona, nainga iwe waaba ori nk'okwo omu byaro okagira oti ka naanimbenda, nooba noobaasa kuteera aha namba yaabo ya 0754 229 00 1 kandi obaasa kuba noogamba nabo buri kimwe kikutamburira gye munonga. Eri izooba naabijanira ekiboozi. Ekiboozi eki ku nkihuriire naayeta a ninteekwa kuza ninteekwa kukibatebeza. Niinyenda ngu ekiboozi eki ku oraakihurire baasa kuba nooyegamu, baasa kuba noobaasa kuba noohabura ogwo orikurabira omu comment section. Iwe otakarayikingiire rayikinga, sheyaringa vidiyo egi ebaase kuba neehika ahari buri omwe kandi baasa kuba noosabusikurayibinga iwe otakasabusikurayibingire. Reka nsimbure ekiboozi tugyende. Ekibazo kiri kiti, Omutsigazi aruga aha, ziri shaaha zeye nka ina. Mbwenu ku yaarugire aha rikaba riri eizooba ry'orwakataano, hati aruga aha akaagyenda ahika ow'omwishiki. Oku omwishiki abaishiki ab'omu tawuni nobamanya, omwishiki noshanga arikutuura omu nju ye. Mbwenu omwishiki ku yaahikireyo, rikaba riri orwakataano, hati omwishiki amugira ati, Ah! Mbwenu omutsigazi akaba agyenzire arikwenda ngu hagire oku baaza omu bintu by'omubonano. Hati ku yaakireeba omwishiki amugira ati, Aa, kwonka hati naaniinyenda kubanza kuza aha kanisa, hati ahabw'okuba ekanisa yaitu hati noomanya niinye kwaya riida, hati kandi obu ndi kwaya riida, hati naanaagambiireho na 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 pasita ngu ndiyo ninza kuza kushaba, so mbwenu tinyine ku ndaabure kuzayo kandi pasita naanamugambiire ngu naanye ninteekwa kwija omu overnight. Omutsigazi ati, Hoona shi hati tokubaasa kugira oku waayoshesamu? Noomanya abatsigazi nibagyenda bacamukirira bagira omuriro bagira omuriro. Hati tokubaasa kugira oku waayoshesamu? Ati, Mazima kwonka tukagira eki twakora. Hati nyowe nimpurira nk'omuriro omu kuguru, hati ka nimpurira nk'omuriro ogundi omu kuguru. Hati toku hati tokubaasa kugira oku waayoshesamu? Omwishiki ati, Naakugambira amazima, ati overnight ei orikureeba egi aha kanisa yaitu, ati ahabw'okugira ngu niinye kwaya leader, niinye ndikuba niimanya ebyeshongoro, niinye ndikwebembera omu kuhimbisa, omu kuramya, byona niinye ndikuba mbyebembeire. Ati mbwenu naakushaba, ati kare ku oraabe noikiriza, tugyendane, tugyende kumwe aha kanisa, ku turaahikyeyo tushabe. Nyowe ku ndaaheze saviisi ku ziraawe nainga naarabyirira haihi turi kakye kumariira, nyowe ninza kurugayo tugarukye aha. Tubyame tikiine nshonga. Omutsigazi akibarabaramu ati ni shaaha ina, twagyenda hati itaano mukaaga zaakuba nka mushanju aho, ninza kuba ninza kumba kare niturugayo nk'omuri shaaha mushanju. Niinyija ninkora ebyangye, shaaha nka ikumi aho nainga ikuminemwe niinyetahira. Omutsigazi bagyenda. Bahika aha kanisa. Ku baahikire aha kanisa bashanga hatariyo muntu n'omwe, hataine ku baahikire bashanga hatariyo muntu n'omwe hataine baahikireho. Hati bashutamaho bashutamaho nk'omu shaaha nka itaano hatandika kwijaho abantu, baijaho abantu baheza noomanya abantu ku bakuheza kurya nibwo bakutandika kuzayo omu overnight. So baija baija hati ku batandika ku batandika nibahikaho, abantu batandika overnight manya omuri itaano n'ekicweka aho baabaire bariho batandika. Ekyamagero kyange kiri wano mama kirayi ekyamagero mwenu batera ebyeshongoro batera ebyeshongoro nasinda omwoyo sinda nasinda omwoyo nasinda omwoyo erikwera nasinda omwoyo sinda mwenu basinda omwoyo basinda omwoyo basinda amaguru basinda emitwe basinda emikono basinda buri kimwe ah hati okwo barugayo baza omu kigambo ku bagiire omu kigambo Babuurira, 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 babuurira. Mbwenu aho manya eshaaha zigyenda ziza omuri munaana, ziza omuri shaaha mwenda. Ku zaatandikire kuhika shaaha mwenda, Pasita aimuka ati mbwenu ati ningira twaza kugaruka tutandikye turamye tuhimbise tushabe mpaka ahi turahereze oba tuheze omu kasheeshe oba tuheze shaaha zingahi ati ahi turahereze. Obaire otariho munywani wangye, obaire otariho aho aho eshaara okuhimbisa bakutandika, okuramya bakuzamu, eshaara bagitandika. Nomanyire ngu eshaara eine amaani. Eshaara bagitandika bama Yesu Yesu akabikora pasita kwata oku ashabira abashabira abahika aha b'emizimu ati nimpenda emizimu ati nimpenda emizimu ati ati kahezire emizimu yahenda emizimu omutsigazi ayemereire nka hare enyima nawe ariyo nashaba mpora Yesu Yesu ati omwishiki kuriya Omwishiki wenyine ou yaagyenzire nawe ogwo kwa Yarida, omuzimu gumukwata. Ati, Ayeta omutsigazi abaire araza, oreeta omwishiki ou nanyine aguma ayemereire ati, arikureebayo ati. Hati omwishiki ayezingiza ayezingiza, egyo n'entuuri, ayeteera ahansi. Ku yaaza kwetera ahansi, orufuzi rwona rureetwa aha, orundi orufuzi rureetwa aha. Manya omutsigazi ashoberwa. Mbwenu ku bashabire bashaba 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 bashaba, omuzimu noshusha oti gubire guri omuzimu muhango guriya. Bashaba omuzimu gugyenda, omuzimu ku guheza kugyenda, omwishiki aimuka kuha obujurizi. Ku aimukire kuha obujurizi agira ati mbwenu nyowe pasita, ati okugamba amazima, ati n'obu naabe naabaire naagimereire aha nkagira ngu naajunwa, Ati, Kwonka okubagambira amazima, ati, Nyowe obwamaraaya tinkabujunwaga. Ati, Nyowe obwamaraaya tinkabujunwaga, ntwire ninshambana. Ati, Na hati obwa hati bwo bwonka, ati, na hati haine n'omutsigazi ou naanyizire nawe, ati, yaaguma nangwa agumize naanyenzire n'okuguma ati, kwonka ku mbize nti reka nyije tushabe, reero ku turaaze tutaahe kumwe, tugyende tuze owangye, araare andaarire. Ah! Papa Sankara hano. Ngu omusigazi ogwo ari nkahi? Omusigazi ogwo hoona akiri aha? Eh, ngu n'omusigazi ngu nibamweta agamba eiziina rye ngu ngu yagumire nk'aha ahanyima aho. Hati omusigazi we ku areeba omwishiki atandika kugira ati ati na hati eri izooba, omusigazi agyendesa mpora ebigyere ebigyere enyima mpora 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 araba aha rwigi ayekuba aha ati kwonka abantu ab'enyima bakumureeba. Omwishiki aha obujurizi ati mbwenu ati ari nk'aha ahanyima ati ngu abo bari nkahi ngu basigazi ngu niiwe ou bayerekyeza akakoma ati hapana tari inye ngu niiwe ati hapana ngu n'ogu omwishiki ati hapana tari we ati ngu kwonka haine omutsigazi owashohora ngu haine owaaza kushohoraho aha ati muraingwa arikwera ngu yashohora ngu yajwaire esaati erimu nk'ebibarabara ngu niwe ogwe ngu shi ngu mumwete omutsigazi mumwete bambi aije tumushabire Bo barikubeetsire bati ngu nibashohora aheeru, omutsigazi owaabaire abahuriire ningira ngu tata aba bari omu ky'okwenda kumpemura. Omutsigazi ati owaakuguma ogwo naaba ari omushema. Asimbura ekikumi! Omu kusimbura ekikumi, iwe iwe orikureeba okusimbura omutsigazi omu kusimbura ekikumi, beitu munywani wangye ori okwe. Guma noorya omugaati gwa tiimu-tiimu, nigwo mugaati murungi. Kandi niinyenda kukugambira ngu imwe mwena abeeshongozi mwine kuza omu Massive Records mukaba nimwo mwarikodingira ebyeshongoro byanyu. Ahakuba Massive Records niyo studio yonka eraije kukureetera waaba omweshongozi w'amaani, waaba omweshongozi murungi kandi waakuguka omu music. Omutsigazi omu kutsimbura ekikumi hati babaire nibatimba toyireti y'ekanisa aha ahaifo nk'aho. Toyireti batakagimazire. So omutsigazi oku ahurutukire omu kanisa nikwo ayirukire omu kutomera yatomera kiina kya toyireti yahikizamu amaguru uuh gagyendera kimwe yayetuura okwo ahansi amaguru agamwe gahendeka. Gira oti ekibi gira oti gira oti gira oti sitaane n'omwinazi. Handiika omu comment section ogire oti sitaane n'omwinazi. Baruga aha mazima omutsigazi hati bo barikubaizire bamukuratiire bakuratiire bagira mm shi yatuura yatuura omu kisheshero ka tariyo yatuura kuza kuhurira baronka nk'ekintu nk'oku omu nooba omuntu sound omuntu ku orikuba ori ahansi wagambirayo sound neyo negyenda munonga ahaiguru bahurira nk'ekintu oku ahansi ngu buu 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 kwonka mbwenu ekikugambira oku nekiki omwe akihurira ngu waaba gye. Kuza kuhurikizayo bahurira ekintu kikuhumirayo. Kwija kuhikaho, baana mwe mwegyendesereze. Kandi ekibi kya ekibi mwegyendesereze ekibi. Kuhika hati bashorerayo omuntu arikuhuuma Omu babaire nibashaba habaire harimu babiri ababaire nibatimba ekiigo ekyo, toilet egyo. Manya aho naaho bareeta ebidomora bareeta ki ebi babaire bashuumayo, bashuumayo batayo tooki ku bataire tooki bati bamureeba, bashuumayo. Omu kushuumayo omutsigazi bamushanga niwe, bamutamu omuguha omu, bamuzingirira aha biti ebi barikuba nibaihisa eitaka omu kidomora, bamuta ahaiguru. Okuguru kwona kuhendeka eigufa riri riti, eishohwire ryona riri riti, eri naryo ryona nikwo oku riri riti. Batwara omu bamungi baza kubunga. Nahati omutsigazi takakizire. Bantu mwe twegyendesereze ekintu eki barikweta obwenzi. Ningira nooreeba omuntu ku orikwenda hariho ekintu obu orikushanga ekintu Ruhanga yaayeta ah hati okozire bingi okwanire obwana bw'eishomero ori omuntu ori omushaija mukuru naiwe oine abaana waaza omu kukwana obwana bw'eishomero okwanire abakazi bak'abandi naiwe oine omukazi kwonka nooyenda ngu ozaaremu abak'abandi okwanire mbwenu waakwana kwana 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 waarengyesereza. Hati Ruhanga hariho akaire aku arikugira ati reka nkwanike nkushuuruurire ensi yoona. Waakyetegereza? So iwe omuntu ori okwo oyegyendesereze. Ninshaba waaza kukora ekintu banza oyebuuze. Buri kintu eki oraaze kukora banza okyebuuzeho emirundi egi erengire ahari ebiri. Kwonka ka naaza kukikora Ku kyakuba kiti, hakaabaho ki? Okimanye. Ku oraaheze kumanya ekyo, waamanya oti ku naakora eki, hakaabaho eki n'eki n'eki n'eki, kandi ebyo byabaho nibiba biri bibi, kireke. Ku naakora eki n'eki n'eki, hakaabaho eki n'eki, kwonka ebyo tibiine nshonga, kikore. Aho ku oraagume nooyebuuza buri kimwe nikiza kukutamburira gye. MC Mashoko nigo maziina, puroguraamu Kyajire Ekiboozi, kandi baasa kuba nooshenja munywani waawe, baasa kuba nookira na famire yaawe, baasa kuba nooreeba n'abantu abandi babaase kwegamu. Otakasubscribingire subscribinga, imwe abarikutuforowinga aha TikTok forowinga, kandi otakarayikingire rayikinga, ahasigara buri kimwe kibaase kuba nikitambura gye, nikitambura kurungi omu maisho omu maisho. Mugumeho mutakarugaho, MC Mashoko nigo maziina. Nkore Media TV Feel Ankore. Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Watch Nkore Media Feel Ankore.